Ac yn gobeithio y bydd hi'n ben-blwydd hapus. Gyntaf ar y llwyfan roedd Mali Elwy Williams o Lansannan, disgybl yn Ysgol Glan Clwyd. Pryd mae dy ben-blwydd fy mhawnog ddidarfod, ti sydd ar glaw a'r haul yn dy fri, Pan gerddodd y gwynt dros ruddiau arian rhod ymganwyd o'r ddrycin i'r erwau hi. Pryd mae dy ben blwydd fy mynydd o gaerau, ti sy'n gadernid uwch corsydd y ffin, pan drodd yr eryrod yn adar gaeafau, o bair y byd arall dychwelais i'r drin. Pryd mae dy ben blwydd farwres fawr gan ti roddodd sele yng nghaebren y gae pan gododd fy llusern dros ail darogan fe'm denwyd o'r gwyll I'r bore brau. Yr wyf yn yr awel a'r rhaeadr melyn, y dderwen, yr eog a'r hedydd gwyn, Y mae fy mhen-blwydd pob eiliad o'r flwyddyn a phob curiad o'th galon, cofia hyn. Myfyriwr daearyddiaeth ym Mhrifysgol Caerdydd yn y flwyddyn gyntaf ydy Ruth Erin Roberts o Henllan. Pryd mae dy ben blwydd fy mhawnog ddifarfod, ti sydd ar glaw a'r haul yn dy fri, pan gerddodd y gwynt dros ruddiau arian rhod ymganwyd o'r ddrycin i'r erwau hi. Pryd mae dy ben blwydd fy mynydd o gaerau, ti sy'n caterni uwch corsydd y ffin, Pan drodd yr eryrod yn adar gaeafau, o bair y byd arall dychwelais i'r drin. Pryd mae dy ben blwydd farwres fawr gan ti roddodd sele yng nghaebren y gae pan gododd fy llusern dros ail darogan fe'm denwyd o'r gwyll i'r bore brau. Yr wyf yn yr awel a'r rhaeadr melyn, y dderwen, yr eog a'r hedydd gwyn. Y mae fy mhen blwydd bob eiliad o'r flwyddyn a phob curiad o'th galon, cofia hyn. A darllen y gyfraith ym Mhrifysgol Lerpwl mae Mali Fflur o Landwrog oedd yn ail ddwy flynedd yn ôl ym Mhwllheli. ben-blwydd fy mawnog ddi-ddarfod, ti sydd ar glaw a'r haul yn dy fri, pan gerddodd y gwynt dros ruddiau arianrhod ymganwyd o'r ddrycin i'r erwau hi. Pryd mae dy ben blwydd fy mynydd o gaerau, ti sy'n gadernid uwch corsydd y ffin, pan drodd yr eryrod yn adar gaeafau o bair y byd arall dychwelais i'r drin. Pryd mae dy ben blwydd farwres fawr gan ti roddodd sele yng nghaebren y gae Pan gododd fy llusar dros ail darogan, fe'm denwyd o'r gwyll i'r bore brau. Yr wyf yn yr awel a'r rhaeadr melyn, y dderwen, yr eog a'r hedydd gwyn. Y mae fy mhen blwydd bob eiliad o'r flwyddyn, a phob curiad o'th galon, cofia hyn. Dafydd Huw yn cyfeilio. Delyth Medi ni gosod nhw fel hyn yn drydydd. Mali Fflur o Landwrog, glywson ni fanna, yn ail Mali Elwy Williams, Llansannan ac yn fuddugol felly Ruth Erin Roberts, Henllan Dinbych. Llongyfarchiadau mawr iddi hi. Ruth, llongyfarchiadau mawr. O, diolch yn fawr iawn. Sut deimlad ydi ennill yn yr ŵyl? O, waw, mae'n deimlad gwych. Dwi rioed 'di fatha ennill ar y cerdd dant o blaen, so oedd o'n sioc, deud gwir. Oedd o'n gystadleuaeth mor dda, so... Dwi'n cadw drysur rhwngtha chdi a dy chwaer Ceri, achos 'dach chi'n canu lot o ddeuawd efo'ch gilydd yn do? Ac yn eitha tebyg Na, o ran y drychiad. Ie, mae pawb yn dweud bod ni mor debyg, ond 'dyn ni'm yn gweld o, mae'n ffyni, ond yym apparently 'dyn ni'n debyg. Ond cystadlu ers yn ddim o betha. Yndan, ie. Lle ti arni ar hyn o bryd te Ruth? Yym dwi'n flwyddyn cynta yn Prifysgol Caerdydd yn astudio yym daearyddiaeth. Ie. So ie, dwi'n joio yn y A sut ma' hwnna'n mynd? Yndi, rili dda. Yndi? Dwi wrth fy modd, yndw. Aelod o'r Wanderfal? Yndw, dwi newydd ymuno, ie. Ie? Ie, so newydd ymuno efo côr, so ie, joio. Ar wahân i ganu cerdd dant a perfformio, be arall sy'n mynd ar dy fryd di? Yym, wel dwi'n chwarae pêl-rwyd, yym, a jyst canu rili, ie. Ruth, diolch o galon. Diolch yn fawr iawn. Diolch ti. Diolch.